Umsondezi Sobhili oneminyaka engama-52 ngomnye wabasebenzi benkampani iHeineken usebenza njengomlawuli wamatshini. Lo msebenzi sele eneminyaka engama-30 ephangelela le nkampani ngoku akaxolanga ngeeyure ezongezelweyo abathi abazihlawulelwa nomvuzo ongancumisiyo. USobhili nguye yedwa ophangelayo kusapho lwakhe olunamalungu amathandathu. Uthi ngoku akasakwazi ukulikhathalela njengakuqala usapho lwakhe nanjengoko amaxabiso enyuka. Njengelungu lemanyano yabasebenzi iFAWU uye waphembeleleka ukuba abe yinxalenye yabasebenzi bale nkampani abaqhankqalazayo. So ikhampani iyasi-exploita singabasebenzi. Yawugqiba ikhampani yasithobela ii-rates zethu nee-wages zethu zathotywa. Kwayibhonasi zasizifumana, asina-overtime, sisebenza i-normal hours ngalo lonke ixesha, akho mgqibelo, akho lesihlanu. Kuninzi nje ndingakwazi ukwenza endlini ngenxa yoba ndithotyelwe ireythi. Into ezininzi ndaphela ndizikhansilisha, kambe nezinye ndaphela ndiziyeka ngangemeko endisebenza kuyo. Omnye wabasebenzi uNolubabalo Sidinana oneminyaka engama-40 uthi uhlala nabazali bakhe abangaphangeliyo noobhuti bakhe kunye nabantwana bakhe ababini. Uthi akasakwazi ukubonelela usapho lwakhe ngendlela ngenxa yemeko aphangela phantsi kwazo. Endlini ndihlala nefemeli yam yonke, bandisahlala ekhaya mna. Ndihlala nabazali bam abazi-pensioners noobreda bam abangaphangeliyo bona kuqala. Ndibe nam ndinabantwana abayi-2. So isalari yam apha nje bincinci kanga, funeke ndisacrifice for wonke ifemeli yam uba kuxhonyekeke kokum. Akekho umntu ophangelayo ekhaya. Loo nto ke siqonda uba ayincedi into yoba masihlale sithule kodwa siyabulaleka. Usihlalo wombutho iFAWU ugxeke kabukhali indlela abasebenzi abasetyenziswa ngayo kule nkampani ekwathi bazihambile zonke izigaba zokuzama ukusombulula le ngxaki kodwa abakafumani izimpendulo. Into ebangela uba sibe lapha ngaphandle yinto yokutshintshwa kwamashifti apha phakathi ekhampanini ukuqala ngo-2022. Kwatshintshwa ishifti zethu, indlela esiphangela ngayo ayafana nanormal. Kangeke siconsultwe zii-members zombutho, also ii-employees zakwaHeineken Beverages. Emveni koko ukukhalaza kwethu sihambile wonke amanyathelo phakathi ekhampanini, which is we went through all the avenues, and then after we declared dispute that led us to SCMA. It's where the matter unresolved. Uphangela umgqibelo uphangela as inormal. Xa uzophangela ngecawe uphangela as time and a half. Zezi zinto ke ezo sizikhalazela kakhulu apha ekhampanini ukuze kwehlile umvuzo wethu. Emveni kwaloo nto asakwazi uzihoya ezinye iimfuno zethu, izidingo zethu kwiifemeli zethu. So loo nto leyo isise kakhulu nasengqondweni. uHeineken Beverages ukhuphe ingxelo ethi bathethathethene nemanyano yabasebenzi khange bavele bongeze ixesha lokusebenza ngaphandle kokuthethathethana nemanyano kunye nabasebenzi. Le ngxelo ihambisa ithi nangona le nkampani ilihlonipha ilungelo labasebenzi lokuqhankqalaza, iye enkundleni ngelokufuna isithintelo soqhankqalazo ngokuba olu qhankqalazo alukhuselekanga. Nangona kunjalo ithi inethemba lokuba baza kuthi basifumane isisombululo esiza kusebenzela inkampani nabasebenzi. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseGqeberha.